الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, maas taymanghud. Hitukbal sin kitaniyu in pagsukur, sin sataud-taud pagsukur pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha katan dagbus iban tibayhuan sin pagsukur kaniya. Salawat iban salam ha panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iban magsukur kitaniyu pa Tuhan dihilan kitaniyu waktu iban masa. Biya' sin waktu ini. Tiyugutan kita sin Mahasuchi Allah, biya' sin waktu ini. Bihaun in topic natu' atawa in mawdu'. Biya' diin in kawasa, kakayaan, pagbaya' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Adakala masalu kita, masalu in ipun sin Tuhan, di' yaun maggulal Tuhan. Allahu Akbar. Bang di' niya kakausan. Dayn ha sabab yadtu, biya' sin manga kiyapost ta kaina, magdihil man kamu kamaapan. Ini yadtu, bukun sa timaksud, daakun ta in tau magshirik. Atawa kan in manga sila magkishirik, na manantu hinadja sila misan sila nagkishirik, bukun biya' yadtu. Sa' in siyabbut ta didtu, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pagbaya' niya, in kawasa niya. Misan in kaawnan sin manusiya' nagsishirik, apabila iyampun sin Allah, wayruun dayng ha manga hambuuk makhluk sin Tuhan, humagpang kaniya, atawa lumamud madtu. Way. Sabab, bang in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyampun niya in tau nagshirik, di' ta siya manjari pag-amahan. Di' ta siya manjari bay ini, iyanun laung niya, laung ta, mayta' mu ya Allah iyampun in tau nagshirik? Di'. Sabab bang bihadtu in dagbus niya, na subay magsalin-ganti', kita in Tuhan, siya in ipun. Mayta'? Mayta' ta pagbayaan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala? In maksud sin kabtangan, bang pa karadjaan sin Tuhan, siya manjari kalamuran. Bunnal awn ayat sin Allahu Ta'ala. إن الله لا يغفر أن يشرك به. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' niya ampunun in tau nagshirik. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ampunun sin Allahu Ta'ala in dugaing dusa dayn hadtu. In iyan sin Tuhan bang siya ilmu' nahu, la. In la, in maana niya di'. Bang in iyan sin Allahu Ta'ala lan, لن يغفر, in maana niya, di' tuud umampun in Allah, meaning way na buli iban dapat. Bukun aku nagbayta', hati niya, maluhay-luhay na ha manga tau nagkisirik, asal da in Tuhan umampun da, bukun bihadtu. Sa' in bichara ta dayn di, bang iyampun sin Tuhan, ha kudrat iradat niya, ha kawasa niya, ha pagkatuhan niya, di' siya manjari lamuran sin ipun. Way makapagbaya' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sumabbut kita dayn ha manga ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bunnal-bunnal tuud in pakaradjaan sin Allah. Bunnal-bunnal tuud in pakaradjaan sin Allah. Apabila siya magkabayaan, apabila siya mag-idin, misan pa in kaawnan sin uway maawn. Allahu Akbar. Biya' hādtu in kawasa sin Tuhan. Sumabbut kita kaibanan ayat. فعال لما يريد. Magbaya' in Allahu Ta'ala unu in hinangun niya. Siya in makapagbaya' sin hinangun niya. Allahu Akbar. Di' siya manjari lamuran sin ipun niya. Humagpang in ipun niya, di' manjari mayta'. Kaingatan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in di' ta kaingatan. Di' yaun maggulal Tuhan bang siya kulang kabus. Sumabbut pa kita kaibanan ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yari bang dalil in piyangayu', sabab kaina nangasubu sila sin dalil. Iban, in magpasampay atawa in magbayta', makabuga', bang di' kumugdan. Sumagawa' in magtutuhan, subay maglanay in utuk niya manayma'. Di' manjari, di' siya ma-qualified magtuhan, bang in utuk niya utuk bata'-bata', di' manjari. In bata'-bata' bang mu siya dihilan ice candy, ampa mu kiyawa' dayn kaniya maksud mu paisan, di' niya hirihil kaymu. Misan mu pa siya iyanun, dihilan kaku', paisan ku. Di', mayta', in utuk niya, utuk bata'-bata'. Di' makatayma' sin pagtuhan in bihadtu dagbus niya. Na hangkan na yadtu, ha kaibanan ayat namayta'. Bismillahirrahmanirrahim. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. In maana niya, in way makapagbaya' hangsulag unu-unu. In maksud sin ayat sin Allah, way makapagbaya' hangsulag unu-unu. Malaingkan pagbaya' sin Allahu Ta'ala. In tampal sin ayat sin Tuhan. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Way makapagbaya', pagbaya' sin Allah. Rabbul Alamin. Hati niya Tuhan sin katan alam. Misan pa in tau nagpupuha', apabila ampunun sin Tuhan, pakaradjaan niya yadtu, di' mu manjari lamuran. Ayaw na kaw rumugal ha manga tau nagkisirik, baya'-baya' na sin Tuhan kanila, awn da Tuhan maghukum. Sa' payuhi in baran mu, awn waktu magpakatasak kaw sin pakaradjaan sirik. Mayta'? Mayta' mu langkumun in pakaradjaan sin Allahu Ta'ala hibutang mu pa pad lima mu, dihilan ta kamu matakaddam. Sapantun. Imiyan kaw laung mu ini, biya' na hat pinagbus niya. Hati niya, mayta' ampunun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in tau sirik? Na mayta' kaw lumamud? Bang ampunun sin Tuhan, way yadtu hal. Biya' sapantun. In dusa laung niya sin Allah, in dusa laung niya pa Tuhan, ampunun sin Tuhan. In dusa pa manusiya', di' na ampunun sin Tuhan. Allahu Akbar. Makabuga' yadtu. Mayta' mu hawpuun in pagkatuhan sin Tuhan? Amu yadtu in pagiyanun ku, nakasud pa lawm sin pad lima mu in kudrat, iradat, iban kakayaan, kaampunan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyawpu' mu siya duun kaymu. Sapantun, dihilan ta kamu matakaddam. Bang biya' ha yan in dagbus sin statement, mahinang kriminal in tau. Sapantun, namunu', namunu', awn hambuuk tau namunu'. Na in dusa niya pa manusiya'. Ha? Na pakain na siya mangayu' kaampunan? Madtu pa Tuhan, ubus na in bayta', di' umampun in Tuhan ha tau, dusa pa manusiya'. Na pakain na siya mangayu' ampun, madtu siya pa tau piyatay niya. Madtu siya pa kubul, biya' siya tau ini unu baha'. O, ya laung niya, ampun aku, biya' hati in dagbus niya, bukun. Asal bang di' mu palamurun in Tuhan. Sapantun. Awn hambuuk ini hadith namayta'. Hati niya, awn hambuuk tau, awn dusa niya. In dusa niya, yadtu ha dugaing hula'. Na in siya dayn di pingkul, pukul na, saril na. Biyadiin pagkatasak niya madtu mangayu' siya kaampunan, di' na. Malayu' hula'. Unu in hinang niya, nagduwaa siya pa Tuhan. Ya Allah, ayaw mu aku pataya ha dunya. Ya Allah, ayaw mu na aku pataya ha dunya. Andu' bang man kami masalassay. Bang man kami magsulut-sabut. Kaba'-kaba' siya magduwaa, ay lamud niya yadtu. Miyatay siya, way sila nasulut. Hati niya, miyabut in gantaan yadtu, wala' sila nasulut. Duun man miyatay siya, wala' sila nasulut. Ha adlaw kiyamat. Ha adlaw kiyamat, in tau yadtu madtu pa tau nakarusa kaniya. Kadtuun niya in tau nakarusa kaniya. Hambuuk riwayat namayta'. Kiyabayta' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hagpangan siya. Pakain kaw laung niya, laung niya pa tau yadtu, awn dusa kāku'. Makajari laung niya di' mu na siya kadtuun, ayaun laung niya in suku' mu. Irihil ku na laung niya in suku' mu yaun, ayaw mu siya kadtua. Awn hambuuk pa riwayat. Makajari laung niya pag-agad na kamu pa lawm karuwa. Allahu Akbar. Na, mangasubu kita bihaun. Mayta' yadtu nasalassay sin dusa niya pa manusiya'? Pasal in kamatauran sin statement karungugan ta, di' na umampun in Allahu Ta'ala, di' lumamud in Allahu Ta'ala ha dusa pa manusiya'. Mayta' yadtu di' lumamud? Pasal wala' mu siya piyalamud. Disaun siya maggulal Tuhan bang di' niya kakausan. Allahu Akbar. Na pakain kaw mangayu' kaampunan, bang biya' ha yan in statement mahinang kriminal in tau, mayta'? Na way na hali, maghinang na hadja mangi', asal da, mamunu' na sadja, manganyaya na hadja, mangatan na hadja, pasal mayta'? Na, wayruun na laung niya, di' na umampun in Tuhan, iban wayruun na, patay na laung niya in kiyarusahan ku katan. Subhanallah. Hangkan na, bang kita mag-statement, subay kita majaga, sabab mayta'? Malaggu' pakaradjaan, makawa' ta in kawasa sin Allahu Ta'ala hikabutang ta pa pad lima ta. Di' manjari bihadtu. Nakita' na in riwayat yadtu? Pakain kaw laung niya, madtu pa tau nakarusa kāku'. Makajari laung niya di' na kaw madtu, yadtu in suku' mu. Biyayaran sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala pa tau yaun, mayta'? Nagduwaa siya ha dunya. Ya Allah, ayaw mu na aku pataya ha dunya, bang kami di' masalassay. Biyayaran sin Allah. Mayta'? Miyatay isab siya, wala' sila nasalassay. Sumagawa', awn duwaa. Awn duwaa, biyatbat atawa piyangayu' niya, siyukat niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang biya' tuud in dagbus sin statement, kumulang in pagkatuhan sin Tuhan. Mayta'? Sabab in Allahu Subhanahu wa Ta'ala jukup, langkap, palbut, way kulang niya. Hangkan siya naggulal Rabb, hati niya kagausan niya in katan, tagmustahak sin katan, tagmilik sin katan, tagbaya'-baya' sin katan. In tanda' niya in siyabbut ta ayat kaina, وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Way makapagbaya' malaingkan pagbaya' sin Allah. Hisiyu kita ini, hat sadja kita ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala manusiya'. Hawpuun ta in pagkatuhan sin Mahasuchi Allah, makabuga'. Makabuga'. Manga palanggungan agama Islam, hati niya, bang Tuhan in bissarahun ta, na way sanhad niya, way jangkaan. Bang kawasa in pagbicharahan. Ha dunya in mahalga' siya. Siya in nagbayta', له ملك السماوات والأرض. Allahu Ta'ala in sultan ha dunya. Ha langit iban lupa', Allahu Ta'ala in sultan. Madtu kaw isab pa adlaw kiyamat, awn da isab ayat namayta', مالك يوم الدين. Allahu Ta'ala in sultan ha adlaw kiyamat. Subhanallah. Hati niya biya' yadtu. Ha tungud isab sin dusa, manga taymanghud ha agama Islam. In kita ini manusiya', taynghug kamu marayaw. In kita ini manusiya'. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, al-insan, in tau, biya' katu' tau, biya' kaniyu, محلها الخطأ والنسيان. Tampat sin kalaung, sin kalupa, sin kanapsu, sin magkasakit, sin maglamma, sin magkamatay. Amu yadtu in tau. Amu yadtu in kiyajukup ta pagkatau. Di' sa kita ini makapaggudgud, di'. Unu ini pagmalaki ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, misan man kita matug na, misan kabuhi' ta di' ta nakasayuhan, mang nakapakain na. Way, in kawasa katan yadtu ha Tuhan. Daypara sadja in lasa sin Allahu Ta'ala ha ipun niya, limabbaw dayn sin mulka' niya. Nakalabi dayn sin mulka' niya. Dayn ha sabab yadtu, manga palanggungan agama Islam. Hati niya maksud sin kabtangan ini, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala way had sin kawasa niya. Way jangkaan, way ukuran, way had. Mayta'? Sabab in kaawnan sin Tuhan, siya in tagmilik iban tagbaya'-baya' sin katan. Kauni-kuni in pitung lapis langit iban lupa', siya in nagbayta', الله نور السماوات والأرض. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sahaya sin pitung lapis langit iban lupa'. فاطر السماوات والأرض, nagtuku sin langit iban lupa'. Subhanallah. Jalla Jalaluhu. Biya' hāti in kawasa sin Mahasuchi Allah. Kita' ba in ingat sin Tuhan naghinang kātu'? Hāti niya, giyulal kita, kita na in pinakamalingkat. Hāti niya, marayaw in pagbustan ta, marayaw in pagpapanjari katu', complete katan. In biya' aib ta yadtu nakatatapuk-tapuk. Nakauni kunu', bang in kaaiban mu timatampal matuktuk, bu dum adlaw kaw nagkakalu. Dum adlaw kaw yuudju, sa' way. In ingat sin Mahasuchi Allah, yadtu pagkakaaiban mu, piyatapuk niya. Bihadtu. In ingat sin Allah, yari kawasa sin Tuhan, in siyabbut ta. In duyan yaun malimu, bang mu siya ukabun malimu, bang mu ukabun in bulian niya, way sukal. Hisiyu in nagpakaradjaan kaniya? Allahu subhanahu wa ta'ala. Bihadtu in kawasa sin Mahasuchi Allah, ayaw kita masalu. Katan kakausan sin Tuhan. Katan kakausan sin Tuhan. Ayat. على كل شيء قدير. In katan unu-unu kakausan sin Tuhan. Na paggayan tuwan lumamud pa kita la ilaha illallah. Amu yadtu in problema. Hati niya, biya' madtu umaksyun da isab kita madtu. In sakaula-ula, hati niya, awn da isab biya' manga pagbaya' ta. Why? In pagbaya' mu duun kaymu, trip mu hadja, in pangannal mu makapagbaya' kaw. In tanda' niya, misan in kullap mu, di' mu ra maitung. In buhuk mu humaba', dagan mu pa balbiru. In kuku mu humaba', dagan mu pa tutuptup. Ikaw in tagbaran, di' kaw makapag-agi. Unu in nagbaya' duun kaymu? Amura in panali' mu, amura in angan-angan mu, in pangannal mu makapagbaya' kaw. Biya' ha yan in dagbus niya manga taymanghud ha agama Islam. Dihilan niyu man aku kamaapan. Hati niya, in siyabbut ta bihaun, kakayaan iban kawasa sin Allahu Ta'ala. Biya' sapantun dusa. In dusa, in kita ini manusiya', biya' na sin siyabbut ku kaina, hati niya, in agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in agi tuud sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الإنسان, in tau biya' katu', محلها الخطأ والنسيان, malaung masa, magsalisi, mulakab, kawasi, maglanay, magpananap, maiggil, maiku-iku, majangki, matumbi, magiging, yaun na katan, kiyajukup sin pagkamanusiya' niya. Kumulang in pagkamanusiya' bang wayruun yadtu. Hangkan in manusiya' ini langkap da isab sa ini, jukup da isab katan. Na manjari. Paggawi hati manusiya', na magdusa siya tuwan. Sa' awn Tuhan isab umampun. Awn Tuhan pangangayuan ampun. In tanda' niya, awn limabay kanu waktu yaun amun nag-lecture kitaniyu. Awn nasabbut natu' hadith sin Nabi. Hawpu-hawpu da sa malaggu'. Sapantun, manga palanggungan agama Islam. Nagdusa kaw. Sabab ini kaw tau. Taga napsu kaw. Ampa in napsu mu mulakab, Allahu Akbar. Sabab in kita ini mataki kita sin masarap. Balik-balikan ta bang kita kasarapan. Subhanallah. Ay in kaw tuwi dusa yadtu. Sumagawa', wayruun imiyan in Tuhan, hiyapus na aku kaymu, mag-give up na aku kaymu, liyaul na aku kaymu, way, ikaw hadja in magkalupa mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw nagdusa ampa kaw nangayu' kaampunan, iyanun kaw sin Tuhan. أذنب عبدي ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي. Andu' laung in ipun ku, nagtawbat mari kāku'. Nangayu' laung niya kaampunan kāku', ubus niya naghinang dusa. Ampunun ta kaw laung niya. Biyalikan niya na isab, biyalikan niya hikaruwa. Nagtawbat da isab siya pa Tuhan, nagtangis da isab, "Ya Allah, hina aku, ya Allah." Biya' hādtu. Iyanun na isab siya sin Tuhan. أذنب عبدي ذنبا. أذنب عبدي ذنبا. فعلم أن له ربا يغفر ذنب ويأخذ بذنب. Andu' laung in ipun ku. Biyalikan niya na isab magbing. Bugtu' ba tuud laung niya ha lawm jantung sin ipun ku isab yaun, wayruun umampun kaniya, aku ra. Na laung niya, saksi' kaw, iyampun ta ra kaw. Biyalikan niya na isab hikatū. Yari in bichara ta dusa na, ha? Biyalikan niya na isab hikatū. Iyanun na siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magtangis na isab siya. Magtawbat na isab siya. Biya' sin manga maghahadji ba ini? Tabiya' yaun, bukun isab katan. Hati niya awn manga dayn ha manga maghahadji biya' yadtu. Hati niya didtu ha Arafah, magtangis. Didtu ha Masjidil Haram, magtangis. Didtu ha Masjid Nabawi, magtangis. Hajar al-Aswad, magtangis. Kubba sin Rasul, magtangis. Mangayu' kaampunan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, magdangungul da kuman. Pagdatung mari, di' mapinda. Pagdatung mari, naghihinang da sa tulaat. Pagdatung mari, naghihinang da mungkar, iban maksiyat pa Allahu Ta'ala. Iban pag-iyan nila, magbalik man kami laung niya madtu, magtangis, magbing. Biya' yadtu. Ikatū, iyanun na siya sin Allahu Ta'ala, اعمل ما شئت. Na hinanga na laung in kabayaan mu. Asal da way da san makalang kaymu. Amuna in kiyajukup sin pagkamanusiya', amuna in kasaan mu. Hinanga na in kabayaan mu. فقد غفرت لك, mattan iyampun ta ra kaw. Unu in maksud sin hadith? In maksud sin hadith, bukun kaw daakun magpatarul ha hinang mangi'. Atawa ini magpasang da na hinang mangi', bukun sa' bang kaw makahinang mangi', pagtawbat kaw magtuy, ayaw na kaw imiyan gana-gana na aku magtawbat. Adakala in ha ut yaun piyunung kaw atawa minuwi' kaw pa hadarat sin Tuhan, way kaw nakapagtawbat, goodbye. Mataud miyatay, way nakapagtawbat, way nakasaddiya. In maksud sin hadis, manga taymanghud ha agama Islam, way aku imiyan na pagmaksiyat na hadja kaw, diyaak ta kaw nagmaksiyat. Way, asal da yadtu mangampun, bukun biya' yadtu. Sa' in bayta' didtu sin Nabi, in maksud sin hadis yadtu, bang kaw makahinang mangi', abay siya magtuy sin tawbat. Abay siya magtuy sin pagtawbat. Ayaw na kaw imiyan gana-gana na, ayaw na kaw imiyan kunsum na, ayaw. Di' mu kaingatan in ha ut yaun. Allahu Akbar. Amu yadtu in maksud sin hadis. Hangkan na imiyan in Tuhan, اعمل ما شئت. Hinanga na laung in kabayaan mu, فقد غفرت لك, mattan iyampun ta da kaw. Sa' mayta', pag-ubus niya maghinang mangi', magpaampun magtuy. Ampa in Tuhan, di' siya makaiyan di' atawa ayaw. Pasal sin sipat niya, Gafur, Gaffar. Sa' tumtuma, take note. Ayaw sadja kaw muwi' pa hadarat sin Allahu Ta'ala, way kaw nakapagtawbat, problem dakula'. Manga taymanghud ha agama Islam, mataud kita' ta bihaun manusiya' minuwi' pa hadarat sin Tuhan, way nakapagtawbat. Na hati niya, bukun da tuud isab ha lawm hukum milik nila in pagtawbat. Yadtu da isab tuud ha Tuhan. Unu tuud in kunsi' niya ini? Na bang kaw tuwan matug na. Jari kunsi' da in bichara ta, bang kaw tuwan matug na andu', bugtu' ha lawm jantung mu. Andu', ya Allah. Ayaw in bichara mu, angan-angan mu. Jantung mu ini, andu', ya Allah. Ayaw mu na aku pataya ha dunya, bang aku di' makapagtawbat kaymu. Karungugan sa sin Tuhan, kakitaan niya, karungugan niya. Hati niya, awn paghulat-hulat mu pa Tuhan. Amu ba in biya' sung na kaw matug yaun, namutapal pa isab kaw sin dusa, in isug mu matug bang kaw miyatay, biya' kaw lanus mampallam pa lawm kayu, la ilaha illallah. Amun timingkug sadja lawm jantung mu, andu', ya Allah, ampuna aku, mahalga' sa yadtu pa Tuhan. Mahalga' yadtu pa Tuhan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Hadith qudsi namayta', لو بلغت ذنوبك عنان السماء, misan pa laung niya in dusa mu simantuk pa langit. Allahu Akbar. ثم استغفرتني, magpaampun kaw mari kāku', غفرت لك ولا أبالي, ampunun ta na kaw, di' na aku magbista sin katan. Manga palanggungan agama Islam, in maksud sin kabtangan, ayaw kaw magpatarul ha hinang mangi'. Bang ganta' nakahinang na kaw pagka kaw manusiya', napsuhan kaw, mulakab kaw, kabasi' kaw, maglanay, magpananap, yan kaymu in iku-iku, iggil, jangki, giging, takabbur, riya', sum'a, habuggu', hawatil, la ilaha illallah, virus of heart. Pagtawbat kaw tuwan pa Tuhan. Pagtawbat kaw, bang kan mapatay, atawa minuwi' pa hadarat sin Tuhan, way kaw nakapagtawbat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa tanam kaw. Sabab mayta', na in piyagjanjian, dihil gift sin Allahu Ta'ala pa Rasulullah, ha waktu siya nag-Isra wal Mi'raj, dihilan sasalamatahan in ummat sin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuna in kita. Nakalamud didtu, sahingga awn pa napas sin ummati Muhammad, ukab pa in lawang tawbat pa Allahu Ta'ala. Ha waktu in Rasul sallallahu alayhi wasallam nag-Isra wal Mi'raj, dihilan gift sasalamatahan sin Allahu Ta'ala ha ummat sin Nabi, tu parkala'. Muna-muna, Suratul Fatiha. Wala' dihil ha katan ummat in Fatiha, wala' dihil kan Musa, wala' dihil kan Isa, wala' dihil ha katan kanabihan, dihil kan siyu? Dihil ha ummat sin Rasulullah, ha waktu siya nag-Isra wal Mi'raj. Mayta' yadtu? Sabab in Fatiha malaggu'. In Fatiha malaggu', muna-muna ngan sin Fatiha, Fatiha, in hati niya pangukaban. Hikaruwa ngan niya Ummul Kitab, ina' sin Qur'an. Hikatu ngan niya Sab'a Mathani, pitu pupudjihan pa Tuhan. Hikaupat ngan niya Shifa, ubat siya. Allahu Akbar. Ubat siya, external, internal. Hangkan na in Fatiha yan, pagdayaw yan sin tau nakauna. Bihaun na hadja siya di' na maglagi in tau. Subay na hadja magsambahayang ampa pagbasahun. Actually, in jaman jamulay nakauna, kamaumaasan ta hangkan sila ini makusug atawa ini di' sila basta-basta mahuka'. Sabab sin pagdayaw nila Suratul Fatiha, la ilaha illallah. Hikaupat ngan sin Suratul Fatiha, shifa, in hati niya ubat, external, internal. Hikalima ngan sin Fatiha, laduni. Laduni, ilmu' laduni. Ilmu' sin Allahu subhanahu wa ta'ala, laduni, hati niya dayng ha Tuhan. In Fatiha laduni, ilmu' kadim sin Tuhan. In hikaunum niya, haqqun minallah, kasabunnalan dayng ha Allah. Hak sin Allah. In hikapitu niya, nurun minallah, sahaya sin Allah. Allahu Akbar. Sahaya dayng ha Allah. Amu yadtu in ngan sin Fatiha. Pagdayaw yan sin tau nakauna. Hangkan matibay in ginhawa-baran nila. Bihaun way. Basahun da isab bang biya' bagbus magsambahayang nabasa ku. Amu yadtu in ngan sin Fatiha. Dayn ha sabab yadtu manga palanggungan agama Islam, magbalik kita madtu pa mawdu'. Hati niya dusa. In kita ini, in karna' salita, balikan ku magbalik salawat. Dusa. Magdusa, magkalupa, taga napsu, maluminatay, majangki, maiku-iku, magiging, majaga. Amu yadtu in karna' salita. Sumagawa', subay kita makusug magtawbat pa Tuhan. Biya' na sin siyabbut ku hadith kaina, bang kaw makahinang na mangi', abay magtuy sin pagtawbat. Ayaw na kaw imiyan, nagana-gana na aku magtawbat. Atawa imiyan laung mu na, kunsum na aku magtawbat. Na natug kaw sin dum ini, miyatay man kaw, ikaw nakapagtawbat, biya' kaw lanus mampallam pa lawm kayu. Amu yadtu in maksud sin hadith yadtu. Amun bang kaw nagdusa na, nangayu' kaw kaampunan pa Allah, nakahinang na kaw mangi', ha, taymanghud ku agama Islam, muna-muna in piyatumtuman ku ini baran ku. Nakahinang na mangi', na nagpaampun pa Tuhan. Iyanun kaw sin Tuhan, أذنب عبدي ذنبا فقال اللهم اغفر لي ذنبي. Iyampun ta kaw laung sin Tuhan. Biyalikan na isab. Balikan ku, balikan na isab. Biyalikan na isab. Ikaruwa na. Nagtangis na isab pa Tuhan, "Ya Allah, hina aku, ya Allah, bardusa aku, ya Allah, manapsu aku, ya Allah, ampuna aku, ya Allah, way makakausum, ampun kaku', ya Allah." Iyanun siya. أذنب عبدي ذنبا فعلم أن له ربا يغفر ذنب ويأخذ بذنبه. Andu' in ipun ku, biyalikan niya na isab magbalik, sa' bugtu' tuud laung niya ha lawm jantung niya, way umampun aku ra, na iyampun ta ra kaw. Ikatu, biyalikan niya ra. Iyanun siya sin Tuhan, اعمل ما شئت. Hinanga in kabayaan mu, di' da kaw malang, amuna in kiyajukup sin pagkamanusiya' mu. فقد غفرت لك, mattan iyaampun ta ra kaw. In maksud sin hadith, wayruun kaw diyaak pagmaksiyat kaw. Sa' in maksud niya bang kaw nakahinang na maksiyat, abay magtuy sin pagtawbat. Ayaw kaw imiyan kunsum na kunu' sana. Ayaw. Di' mu kaingatan in haut yaun apabila kaw timakliad, bay kaw nakapagtawbat pa Allah, nakaliyu kaw dayn ha janji'. Gift sin Allahu subhanahu wa ta'ala ha ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha waktu siya nag-Isra wal Mi'raj, muna-muna Suratul Fatiha. Ikaruwa, unu-unu laung niya in maangan-angan sin ipun ku mari kāku', di' ku na pindahun kaniya hangga pindahun niya. Allahu Akbar. Unu in panantuy sin atay mu bihaun pa Tuhan, di' na yan pindahun sin Allahu Ta'ala sahingga pindahun mu. Sabab in Tuhan di' siya magpamaluba, ikaw ra in magpamaluba, in Tuhan di'. لا تخلف الميعاد, di' magpamaluba janji'. Manusiya' hadja magpamaluba. Ikatu gift, sakadar awn panapas mu, ukab pa in lawang tawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Way imiyan in Tuhan, hiyapus na aku kaymu. Way imiyan in Tuhan, liyaul na aku, makasumu-sumu na kaw. Ikaw sadja in magkaligap, iban magkalupa, magtawbat pa Tuhan. Yadtu dusa in bichara ta. Balik kita mawdu'. Biyadiin in kawasa sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Biyadiin in kakayaan sin Allahu ta'ala. Biyadiin in pagkatuhan sin Tuhan. Di' manjari lamuran sin ipun niya. Misan in malaikat, hat sadja siya nag-imiyan pa Allahu Ta'ala. In agi sin kamalaikatan pat yadtu, malaikat pa, ha? In agi sin Tuhan, إني جاعل في الأرض خليفة. Magpaawn aku laung niya ganti' ku ha dunya. Unu in agi sin malaikat? أتجعل فيها, magpaawn kaw ha dunya ganti'. من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Magpaawn kaw ganti' mu, ya Allah. Malaikat ini nagbichara pa Tuhan. Sin in hinang nila magpatay, in hinang nila maglapdus, in hinang nila mag-asag dugu'. Magpaawn kaw, sin yari ra kami sumumba kaymu, bang in kalagihan mu magsumba yari kami. Allahu Akbar. Unu in agi sin Tuhan? إني أعلم ما لا تعلمون. Na, in aku laung sin Tuhan, kaingatan ku in di' niyu kaingatan. Allahu Akbar. Biya' da sila iyan, ay, bukun da kamu in Tuhan, aku in Tuhan, mayta' kamu lumamud? In malaikat makhluk sin Allah, biya' da hat in manusiya'. Biya' sin kaina yadtu. In siyabbut ta kaina, ha, gabi awn hiluhala', nahiluhala'. Hati niya, in Tuhan, apabila umampun ha tau sirik, way makapagbaya' kaniya. Bang sawpama awn mag-against, yadtu Tuhan na in bichara ta. Ay, in siya Tuhan, kakausan niya in ampunun in manusiya', misan pa unu in kaawnan niya. Sabab Tuhan siya, di' ta manjari pagbayaan sin Tuhan. Pagbayaan ta in Tuhan, di'. Iban di', bang biya' hati dagbus niya. Ini, bang niya iyampun in tau sirik, pag-amahan ta in Tuhan, uy, mayta' mu siya ampunun? Na, subay kita magganti'. Subay kita in Tuhan, siya in ipun. Mayta'? Mayta' kita lumamud sin kawasa niya iban pagbaya' niya? Allahu Akbar. Amu ini in bichara. Unu in kawasa sin Tuhan? Ubus ta na siyabbut in ayat kaina. Allahu Akbar. In Tuhan na mayta'. Balikan ku magbalik in ayat yadtu, ha. Bismillahirrahmanirrahim. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bunnal tuud in parkala' sin Allah, apabila siya magkabayaan, misan pa in uway maawn. Allahu Akbar. Ikaruwa ayat, فعال لما يريد. Maghinang in Allahu Ta'ala sin kabayaan niya, di' siya manjari pagbayaan. Ikatu ayat, ikatu ayat, على كل شيء قدير. Kakausan niya in katan unu-unu. Tuhan siya. Ikaupat ayat, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Way pagbaya' malaingkan pagbaya' sin Allah. Subhanallah. Upat tuwan in ayat. Pasal ini iyasubu kaina dalil na upat in ayat. Dakula' katan ayat. Misan in kita pagkamanusiya' ta ini, iyan da kita sin Tuhan. والله خلقكم وما تعملون. Allahu Ta'ala in nagpapanjari katu', iban nagpapanjari sin katan hinang ta. Na tuwan, bang mu yadtu hatihun marayaw, unu in suku' mu? Way. Unu in suku' mu? Amura tuwan in pikilan mu, in pangannal mu kaymu. Subhanallah. In pangannal mu bunnal kaw, in pangannal mu ikaw. Ini ra in suku' mu, وجودك خيار. Laung hi Abdul Qadir Jilani, وجودك خيار, awn kaw ha angan-angan mu ra. Ayat yadtu sin Tuhan. والله خلقكم وما تعملون. Allahu Ta'ala in nagpapanjari kaniyu, iban sin katan luwag-lugit sin hinang niyu. Subhanallah. Manga taymanghud ku ha agama Islam, andulilan niyu man aku kamapan. Bang awn nakakaslaring ha suwara ku, maapan niyu man aku. Bang awn kimugdan, iban naput niyu, ay nang sabab hikahidayat sin Tuhan, na ini yadtu dayn ha manga hidayat sin Allahu Ta'ala. Manusiya' hadja kami, malamma. Manusiya' hadja kami, hati niya magkalaung. Manusiya' hadja kami, magkasal. Hati niya in yadtu, biyayta' ta hadja, biya' diin in kudrat iradat sin Tuhan. Adapun ha manga sila isab magkisirik, na di' da isab makajari, hati niya, maghulat-hulat na hadja kaw sa', di' kaw magpinda. Pasal di' da kaw isab pindahun sin Tuhan, bang kaw di' magpinda sin ginhawa-baran mu, di'. Hangkan na awn angan-angan mu. Ya Allah, andu'. Subay kaw sumukat pa Tuhan, in nyawa mu yan magkaun, magtangis, magduwaa, sumukat, umangut, dumawhat, pagkaun sin nyawa. Ya Allah, ayaw mu aku pataya ha dunya laung bihaini. Ya Allah, pindaha aku. Ya Allah, agaran mu sin hinang mu ha guwa'. Di' kaw pindahun sin Tuhan. إن الله لا يغير ما بقوم, di' kaw pindahun niya, حتى يغيروا ما بأنفسهم, sahingga kaw magpinda sin baran mu. Hati niya, bang kaw tulus ikhlas na tuud mag-ibadat pa Tuhan, iban magtawbat pa Tuhan, ampa kaw nagtawbat na, tabangan na kaw sin Allah. Ampa kaw nag-amal na, tabangan na kaw sin Allah. Awn da isab manga taymanghud ha agama Islam, magbichara da sila. Hati niya, magbichara sila, Tuhan, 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 Tuhan. In Tuhan ini in Tuhan, bihaun in Tuhan, biya' ini in Tuhan, kawasa sin Tuhan, kudrat sin Tuhan. Ha lawm simud nila, Tuhan sadja katan. ولم تعمل بها ولم تؤد حقه. Wala' nila tiyunay in hak sin Tuhan, matay in atay nila. Matay. Madamage sin heart niya. Apabila in ha lawm simud niya, Tuhan, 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 in Tuhan biya' ini, in Tuhan bihadtu. Dum adlaw in mibichara Tuhan, sa' di' mag-iibadat pa Tuhan. Di' sumumba pa Tuhan, di' magsasambahayang, di' magpupuasa, sa' in ha simud niya katan Tuhan. Laung hi Ibrahim Adham, عرفتم الله, kimila kaw Tuhan, umingat kaw Tuhan, humati kaw Tuhan, ولم تؤد حقه, wala' mu tiyunay in hak sin Tuhan, matay in jantung sin manusiya'. Na bang in jantung niya patay na, ballug-ballugan siya dunya, way na halga' niya pa Tuhan. In agi hi Ibn Arabi, عذبا للناس, makainu-inu in tau bihaun. يبكون على من مات جسده, magtangis bang awn matay taymanghud lasiya kampung. ولا يبكون على من مات قلبه, di' magtangis bang miyatay in jantung. وهو أشد. In tau asal magkamatay, in kari asal ini, sa' in jantung mu bang miyatay, misan kaw ballug-ballugan ha dunya, patay na kaw ha pamadang sin Mahasuchi Allah. Manga taymanghud ha agama Islam, dihilan niyu man aku kamaapan. Ini yadtu bichara ta hadja, unu in kawasa sin Tuhan. Unu in kudrat iradat sin Tuhan, awn had niya, awn limit niya, awn jangkaan niya, makajari siya lamuran sin ipun niya, way. Di' manjari. Misan in malaikat nag-unu baun. Simagda hadja pa Tuhan, may, magpaawn kaw laung niya ganti' mu magpatay sila ha dunya. Yari da kami sumumba kaymu bang in kalagihan mu magpudji. Iyan sila sin Tuhan, kaingatan ku, di' niyu kaingatan. Nakita' na? Hati niya kaingatan sin Allahu Ta'ala, di' ta kaingatan. Na hangkan na manga taymanghud ha agama Islam. Ini, subay kitaniyu mangannal marayaw. Subay paluagun natu' in pangannal natu', iban pikilan natu'. Di' siya manjari in magtuhan hawpu in akkal niya. Bunnal in akkal di' siya maabut. Laung hi Imam Ghazali rahimahullah, وللعقول حدود لا تجاوزها. In akkal hawpu di' siya dumagpak pa Tuhan. Sumagawa' in pag-iyanun ku didtu, subay maglanay in utuk mu. Bukun kaw acting like a child. Amun biya' manga in pikilan mu, biya' sapantun bata'-bata', di' manjari biya' yadtu. Mura-murahan kiyapagbarakat sin Tuhan, dihilan niyu man aku kamaapan manga taymanghud. Hati niya ini yadtu pagbahagi'-bahagian sin kitaniyu. In topic ta bihaun, pakaradjaan sin Tuhan. Pagbaya' sin Tuhan, kawasa sin Tuhan, kudrat iradat sin Tuhan. Way had niya manga taymanghud ha agama Islam. Lisan in Tuhan, maggulal Tuhan. Biya' ba sapantun, awn biya' nangasubu kamu, laung niya. In tau patay, di' na kunu' magkaun. In tau patay, di' na maglagi' basahan. Atawa di' na magkaun, di' na sumampay, miyatay na. Sapantun dihilan ta kamu sampul. In ama' ku minuwi' na pa hadarat sin Tuhan. Matagi siya magkaun mangga. Binihan ku siya mangga. In ha lawm sin atay ku, niyat ku pa Tuhan, "Ya Allah, in mangga ini hipagsarakka ku kan ama' ku. In karayawan niya kan ama' ku na." Unu baha' yadtu, mapasampay siya sin Tuhan atawa di'? In Suratul Yasin, in ama' ku minuwi' na pa hadarat sin Allah, biyassa ku in Suratul Yasin. Piyangayu' ku in barakat sin Suratul Yasin. Ya Allah, pangayuun ku in barakat sin Suratul Yasin. Ihadiya ku na kan ama' ku, yadtu na siya lawm karayawan niya. Mapasampay baha' sin Tuhan atawa di'? Mayta' tuwan naggulal in Tuhan-Tuhan bang kulang kabus? Allahu Akbar. Di' yaun maggulal Tuhan bang kulang kabus siya, hati niya, di' niya kagausan, kagausan niya in katan yadtu in ayat siyabbut ta kaina, upat-upat. Manga taymanghud ha agama Islam, andu', paluagun natu' in pikilan natu'. Subay siya mag-broad, subay siya maglanay. Sabab mayta', bang Tuhan in bissarahun natu', wayruun di' kakausan sin Tuhan, kakausan niya in katan. Magtawbat kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ini yadtu piyasawa namu' sadja. Sabab mataud magbissara. Di' na kunu' sumampay. Manga taymanghud, in magkamatay pa tau, baran niya, in nyawa di'. Baran matay, hikubul siya. In nyawa di' siya manjari tuwan matay. Di'. Nakakita' kamu tau pilisu, pilisu. In tau najijil yaun pilisu, duwa in kakuwan niya. Bang siya di' bisitahun mu madtu, parahan mu siya pagkaun, duwa ra. Na bang sawpama, bat ha panghati ta, di' na tuud, way na tuud buliwan dapat, di' na tuud sumampay. Na wayruun piyag-agan ta iban pilisu. Ini yadtu siyabbut ta hadja, biyadiin in kudrat iradat sin Tuhan. Bang mu piyangayu' in barakat pa Tuhan, ampa mu hiyadiya, Tuhan, amun lingkat sin niyat mu yadtu. Sample, dihilan ta kaw matakadam, pasawahun ta ba tuud. Biyassa ku in Suratul Yasin, atawa in ama' ku matagi magkaun mangga. O, yadtu na siya lawm karayawan. Binihan ku mangga, in niyat sin atay ku pa Tuhan, hisadakka ku kan ama' ku. Kan ama' ku na in karayawan yaun. Mapasampay sin Tuhan, di'. Bunnal in ama' ku, di' na siya magkaun, yadtu na siya lawm lupa'. Di' na. Misan pa tau dupang-dupang, di' na makaiyan magkaun pa in tau miyatay. Sumagawa', di' mahinang Tuhan in Tuhan bang di' maingat hipasampay in niyat ku. Di' siya mahinang Tuhan bang di' niya maingat hipasampay in niyat ku. Allahu Akbar. In ama' ku minuwi' na pa hadarat sin Allah. Biyassahan ku Suratul Yasin, hiyadiyahan ku siya. Oo, ampa ku piyangayu' in barakat pa Allahu Ta'ala, hiyadiya ku kan ama' ku, sumampay atawa di'. Ha lingkat sin atay, sin niyat ku, hipasampay siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan kiyapagbarakat sin Tuhan, dihilan niyu man aku kamaapan manga taymanghud ha agama, ini yadtu piyasawa ta sadja insya Allah, sabab di' da isab manjari in kasabunnalan lungkupan ta, di' sabab bang Tuhan in bissarahun, na wayruun san Tuhan had niya, wayruun di' makajari pa Tuhan. Way had niya, siya in makapagbaya', siya in Tuhan tagmilik, tagbaya'-baya', tagmustahak sin katan, sampay kita ini siya pa in tagdapu. Mura-murahan kiyapagbarakat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maapun niyu man aku bang awn nakakasla, bang sawpama awn kimugdan niya tuud dayn ha tawpik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli mamaid na aku, insya Allah. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.